Лаҵарамза 13 инаркны 15-нӡа ирыҵаркуа амшқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥган «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу ҳтәыла ашколқәа сынтәатәи аушьҭымҭацәа рыбжьаратәи олимпиада. Усҟан имҩаԥгаз аҵарадырратә олимпиада алҵшәақәа рылаҳәан Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы. «Аҳаракырахь амҩа» аҟны аиааира згаз аҳамҭақәа рыҭара иазкыз ацеремониа рҽаруадырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Олимпиада алҵшәақәа ацеремониа ааиртит Аԥсуа университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Иааидкыланы уҳәозар, 64-ҩык хыда-ԥсада аолимпиада иалҵшәаны ауниверситет шәҭалеит. Егьирахь, 60-ҩык олимпиада иалахәыз, ибзиаӡан зхы аазырԥшыз, аха актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҭыԥ нызымкылоз, ахә шәаны урҭгьы ҭаҳцеит. Олимпиада иабзоураны сынтәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иахыԥхьаӡалоуп 114-ҩык ҳтәыла ашколқәа аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьынтә 22-ҩык актәи аҭыԥ ааныркылеит, 22-ҩык аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит, 14-ҩык ахԥатәи аҭыԥ. Олимпиадаҿы аиааира згаз ахәыҷқәа хәыда-ԥсада ауниверситет аҿы аҵара рҵартә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Ари аицлабраҿы аиааира згаз ахәыҷқәа ҷыдала ирыдиныҳәалеит ҳтәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аԥышәа аҭара, аҭалара акраҵанакуеит. Избан акәзар, сынтәа рыцхә бзиакгьы ыҟоуп, 90 шықәса ахыҵра Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Ари ҭоурыхны шәара шәзгьы ишәзаанхоит, ишәыдысныҳәалоит. Ижәдыруеит, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аус аҟны аԥхьаӡа игылоу акадрқәа реиҵааӡара аус ауп лҵшәасгьы иоуа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ианакәзаалакгьы аҩаӡара хымԥада иаҳаракын. Ижәдыруеит, Алеко Алықьса-иԥа ихатә ҩызцәа ирҳаз, иԥсҭазаараҟны зыԥсҭазаара ицеиҩыршаз иҩызцәа ирыбзоураны, иахьа Аԥсны анҭыҵ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахьӡгьы ҳарак амоуп. Шәара ишәзеиӷьасшьоит алҵшәа бзиақәа, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Шәара шәоуп уаҵәтәи амш, уаҵәтәи Аԥсны аҳәынҭқарра аԥеиԥш ҳазаазго. Шәара иаашәырԥшуа алҵшәа, хымԥада, ажәларгьы аҳәынҭқаргьы ианубаалоит. Аҟәа араион аҵараҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл ирыдылныҳәалеит шьҭа истудентцәахаз аҿар. Гәык-ԥсыкала бзиа иаҳбо ҳауниверситет, ҳаҭыр зқәу Алеко Алексеи-иԥа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи аныҳәа ду. Ҳара ҳзын ақалақь Аҟәа иаҳараӡакгьы ҳгәы иахәо иаҳбаз, хыԥхьаӡарала ҳрацәоуп, ҳреиӷьуп ҳәа ҳҳәом, аха ҳхәыҷқәа зегьы еиԥшу роуп, ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара, аманшәалара. Ари ҳаҩн дууп, ҳҳәынҭқарраҿы зегь раԥхьа иргыланы иҳамоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, зегьы ҳалгеит, ҳаҭыр зқәу ҳарҵаҩцәа, шәара иҳалашәааӡаз аԥсуара, адырра ныҟәаҳгоит. Ҳԥеиԥш бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳҿар ҳрыхәаԥшуа, иҭабуп. Ҳәатәуп араҟа аолимпиадаҿы аиааира ззымгаз, аха алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз даҽа 60-ҩык ауниверситет ишастудентцәахаз. Ари амзазы имҩаԥгаз аицлабратә олимпиада иабзоураны, ԥышәарада сынтәа ауниверситет иҭалеит 114-ҩык аҿар. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амҷба, Абаза канал азы.